lavadora. Quería lavar un poco de ropa. Uy, pues voy a tardar, ¿eh? ¿Cómo cuánto? Unas 2 horas. Bueno, seguro que merece la pena. Ahora nos vemos. Oye, ¿estás bien? ¿Llamo a un técnico? Estoy centrifugando, no me molestes. Perdón. A ver, que ya he terminado. Tu camiseta blanca ahora es rosa. Tu jersey rojo ahora es rosa. ¿Qué? ¿Este calcetín? ¿Y el otro? ¿Qué otro? Si a mí solo me has dado uno. Esto es increíble. Estos leggings nunca te los había visto. Sí, son nuevos. Eran piratas, ¿verdad? No. Pues ahora sí. ¿Qué? Ay, la mancha de este pantalón no te la quito, ¿eh? Que es de tomate y eso hay que frotar y yo de eso paso. Vale, muchas gracias. De gracias nada, que esto no es gratis. Ya verás cuando llegue la factura de la luz.